Welcome to Rohingya National News Today, RNN headline, Rohingya brother and sisters. Bismillahir Rahmanir Rahim. Aijja 29 tarík Októbor 2025, Buidbar. RNN Rohingya News or torfóttu añí Abu Azzam Arkani tamam Rohingya bái boin beggúnore Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Aijjar hoekkán beci zoruri hóbor, ehón ehón soledde hálotor uore. Aijjar foila hóbor óilde, Bormát asé de Arkanor hissá loi ittifakor sáte Bormar military council loi larái mukabela goredde tinnúa ittehadi dhai TNLA ar Nazi Mog bagi MDNAA. Héçe bútore aijja duwá dhai TNLA adde MDNA, e duwá dhaiye larái bon goredde NCNA komiti asé de íbar loiyaré sain fottor goijjé, ehón military council loiyaré larái bon goríbar hotábattára muahidar uore. Ehón baki táigiyé goi de e Nazi zalem Mog bagi AA. Ehón ALA r uore Bormar military council hókumote aró bári larái goríbolla endilla toiyari ókkol goredde yíano hóbor niyóille. Motolob ehón tará tinnúa bagir dhai ittehadi accíl de hían báñgi giyé goi, héttu duwá dhaiye military council loiyaré larái bon goríbar sain fottor goijjé de yíano hóbor niyóille. Ar e tiní dhaiye hámica hás gorí ziba military council loi Arkanor mazé larái ókkol goijjé, yárfore Rohingya ókkolore ziba nosol kuci genocide goijjé, e zalem Mog bagire furafuri sáñt diyé de e ittehadi dhai íbaye. Yárbade arekkán zoruri hóbor, Arkanot asé de e zalem Nazi Mog bagi ehón ziín Arkanot Rohingya musolman ókkol asé, hítarar uore hás gorí dobau dedde, mojbur goredde e zalem Nazi Mog bagir ar Mog zatir boutare allepu goríbolla ar boutar nise aiyaré ham goríbolla. E ham yían goredde Nazi Mog bagiye, ziba Mongdu Busidongottú kessú moloi Mog bagi ókkol loiyaré uggúa juri guruf hoiyaré banaiyé, ziba Rohingya scholar ókkol loi ar Rohingyar uggúa komiti héng hoiyaré híbare mojbur goredde ar hítarare dobau dedde Rohingya ókkole Mog bagir boutare allepu goríbolla, salam goríbolla, hás gorí sóri zukaibolla. Yíanor uore ziba juri komiti Mog bagiye banai diyé, híbare ehón estemal goredde óiya noóiya international report ókkol dibolla, ar ziín maincólla óiya noóiya gobo ókkol dibolla, ar midiyar muúntu aiyaré hotá ókkol hoibolla, iínor uore estemal goredde, ar banaiyé diyé de híinolla. Yíanor uore ar dhákottu ziín juri komiti banaiyé, híinore zobordosti hítarare domki diyaré razi goijjé, endilla ham iín goríbolla ar endilla komiti íba ujudor mazé aníbolla bic dhoilla dobau ókkol di baade ítarare razi goijjé. Endilla hotá iín héttu ekzon Busidongot imamoti goredde alem, zibare mojbur goríyaré endilla ham iín goradde híano híbattu bordac noódde yían kúfiya report zanaiyé. Ar ehón hás gorí Islami kanun mutabek ziín e Nazi Mog bagiye gorér, ehón ziyán Mog bagir boutare salam goríbolla ar sóri zukaibolla bóliyaré mojbur gorér, yían Islamor kanun mutabek bilkul háram, ar yían honóttor mazé ói nofaríbou, ar héndilla goríbolla mojbur banaiyaré hátiyaror bol loi zalem Nazi Mog bagiye goredde. Yíanor kélaf orzi Rohingya ókkolottu gorónnan, yían mazhabi dini akida ar hókum yíanore hoiyé, aró hoiyé de héttu komitir ekzone fottí mitinor mazé ítarare dhakiyaré foila cúrur mazé boutare salam goríbolla ar sór zukaibolla bóliyaré mojbur goré, iín beggúlun ehón aste aste niyoli aiyédde e zalem Nazi Mog bagiye hás gorí Arkanot e Rohingya sára Mog dec banaibar ziba program asé, híba ehón foijjonto lagatar asé de Rohingya ókkolor uore. E kotole am, zulum gora, mojbur gora ar duk diya iín beggúlun borabor raikké. Hás gorí duniya bórot asé de Rohingya beggúlunottu foila iín beggúlun kanuni tor uore ekkán ekkán e Nazi Mog bagiye goredde iín duniyar muúntu insafor mukamukki óibolla bóliyaré kucíc gorónnan ehón zoruri ham. Yárbade arekkán zoruri hóbor, IIMM ziba UN or torfóttu hás gorí Bormalla ar Rohingya ókkolor mamalalla bóli banai diyé de komiti asé, híbar zimmadarir matahate ar uggúa kúfiya report ziín ekkattha goijjíl 2017 mazé Arkanot Rohingya ókkolor uore kotole am zulum goijjé de, héndilla kissú sobut fottor niyalai diyé. Yárfore ehón foijjonto Ar ehón foijjonto Bormar military council hókumote zaga zaga ziín larái ókkol gorér, hás gorí háwai larái, iínor mazé manúic ókkol nuksan ódde, iínore nuwa goríyaré arekbar ekkattha goijjé. Ekkattha gorí baade goto hailla 28 tarikor mazé UN or 3 lomboror uggúa komiti asé dé, híba loi aiccé baror mitinor mazé iín beggúnore muúntu zaiyaré hás gorí UN or matahate ICC t, ICJ t ar Argentina mazé sóbut ókkol ekkattha goríbou, foóñsaibou. Ar éçe bútore gelde ek bosóror bútore hodún manúic ókkol moijjé ar duk faiyé, hondilla hondilla mamela ókkol goijjé, iín beggún 600 foijjonto gobáre banaiyaré ar 1300 foijjonto endilla mamela ókkol ziín ekkattha goijjé ar háwai hámlar zoriya gór-duar ókkol báñgi felér ar ziín bon gorí raikké dé endilla laráir kodi ókkol asé, ítarare zulúm gorér, ítarare dhoilla bodhoilla mamela ókkol gorédde híin óti hás gorí Arkanor mazé ehón foijjonto military council e Mog bagir loi soledde larái iínor mazé beci issá Mog bagir hátor mazé zaga kontrol ói giyé goi, ar ziín larái soler iínor mazé dunú dhákottú Rohingya ókkol, ek dhákottú zane morer, ar ek dhákottú búka fiyasa morer, ar ek dhákottú begór betor ói zargói. Motlob, ehón Arkanot Mog bagi adde militarir dormiyanot solodde laráir mazé nicana bonodde Rohingya ókkol, Musolman ókkol, en hoi íba riportot hoiyé. Aró ar mamela iín beggúnore loiyaré ICC t, ICJ mazé gobá hísafe pec goijjé, ar eçé yó estemal gorér, hás goríyaré de mamela Gambiyar torfóttu Rohingya ókkolólla bóliyaré tuli raikké, iínor matahate riport íba goijjé dé yíano hóborot leikké dé ettú zana giyé. Yárbaade arekkán zoruri hóbor. E zalem nazi Mog bagiye Arkanot hás gorí Mongdu Bustengor mazé asé dé kessú Musolman Rohingya ókkol hítararé endilla hálot gorédde zendilla e zalem Israile Folostinot gorér, Gazzar mazé gorér, héndilla hálot Rohingya ókkolólla yó banai félaiyé. Zendilla Israile Folostini ókkolóre fottí segene segene céyari goré, héndilla ódode Rohingya ókkolóre e zalem nazi Mog bagiye ar ULA ye cíkari gorát asé. Zendilla torika loi gorá forer, héndilla torika loi. Zendilla céyari ókkole jongolor januar ókkolóre céyar goittí zendilla torika loi goré, yáttu aró bicí bura torika loi e nazi Mog bagiye Rohingya ókkolóre mojbur banai kotole am zulum gorédde yían. Duniyar nozoror mazé bútore zulum gorédde iín cúpai raikké, ar duniyar muúntu ziín Mog bagiye Rohingya ókkolór mosójidoré kúli der, ar Rohingya ókkol loi bála bortau gorér, ar Rohingya ókkol loiyaré dustí ar age accíl dé héndilla goríyaré táikkúm dé hén hoi, ziín road map ókkol banauti goríyaré dahár, iín hodún hákikotoré háza félai duniyar muúntu ekkán boro ar dhilla ekkán banauti polósi, hákikot zominor hálot, muktalif kisimor Rohingya ókkolór uore kotole am zulum ókkol fottí segene segene lagatar, hás gorí Mongdu Bustengót kessú Rohingya ókkol asé dé híinor uore gorát asé dé yíano elakar local report Mongdu Daily Newsot leikké. Aró hoódde, dinor mazé Rohingya ókkolóre zobordosti ham gorár, raitta óile Mog bagiré fara diya far. Ar ehón kessú kessú fara ókkolót Rohingya ókkol asé dé bicí hom, ek farar mazé sirif hoi ek góror dóre. Ítararé dinor mazé tará nizottú yó ham gorá forer, ar honókkan no miledde yíanolla uáicca tirécca raitta fara diya forer. Aijjar hóbor eddur, fúnoiya buzóiya Rohingya báibinain beggúnoré assalamu alaikum.